Hi, beautiful auntie. You've always been an important person in my life, not only as a part of my family, but also as my friend. I wish you all the love and happiness in the world today and always. May you live long and be in good health. May you always have that wonderful smile on your face. An aunt as special as you deserves a day that's just as wonderful. Happy birthday, auntie. I love you, gorgeous. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Ces. I know that you are now in quarantine in the Philippines. Hindi masyadong maganda yung birthday mo. Mag-isa ka lang dyan. But we are here for you. Yeah, we wish you all the best. And sana kahit mag-isa ka lang dyan, you have a wonderful day, that you will enjoy your birthday with your loved ones. And enjoy ka lang sa bakasyon mo. Keep safe. Mag-ingat ka palagi. At sana gabayan ka ni Lord kahit saan ka pumunta. Yeah. Pinagpipray ko lang na sana God will grant you long life, happiness, and joy that you deserve, and more power to your channel sa YouTube. And salamat sa lahat ng mga tulong mo sa akin, sa lahat ng mga palipad mo, sa super stickers na hindi ka nagsasawa na ipalipad sa akin. Yeah, super thankful talaga ako na naging part ako ng organic team. And dahil sa iyo yon, dahil ikaw yung mentor naming lahat. So, maraming salamat sa iyo. And I know that we will be having lasting friendship. So, ayun, nag-enjoy talaga ako sa YouTube world dahil nandito kayo ni Beats, ng mga organic team, ng ating mga kasama. So, ayun. Mag-enjoy ka lang dyan, Ate Ces. Kumain ka maigi. Manood ka lang ng mga premieres namin para hindi ka mainip. Okay? So, happy birthday! We love you. Hug and kisses for you and your family. Just enjoy your holidays. And wag mo kaming isipin, huwag ka na mag-whitey. Yeah, mag-upload ka lang at panonoorin ka na lang namin sa mga pupuntahan mo. Yeah, love you. Hello, Ate Ces. Happy birthday, Ate Ces. Nagpapasalamat po ako sa mga tulong mo sa akin, sa support mo sa akin channel. Maraming salamat po, Ate Ces, sa mga tulong mo kila Mama. Kahit na hindi mo ako kilala, tinutulungan mo ako. Salamat, Ate Ces. Happy birthday, Ate Ces. Love you, Ate Ces. Salamat ng marami, Ate Ces. Sana magkaroon ka pa ng milyong birthday. Happy birthday, Ate Ces. Hello to my Ate Ces. Guapa Millard here. Would like to greet you a happy birthday, Ate. And may you have more birthdays to come, more blessings and more good health. At sana mag-enjoy ka sa birthday mo. May the Lord bless you and protect you every day wherever you go. At maraming salamat na nakilala kita dito sa Whitey World. Kayong mga organic team, maraming salamat sa inyo, ate ko. Again, happy birthday. And God bless you and enjoy your special day. I love you, Ate Ces. Happy birthday. Papa Mel will greet you here. Bye. Hi, Ate Ces. Daily Life. Gusto lang kitang batiin ng maligayang taon. Maligayang katuan pala. God bless you and more blessings to come and more birthdays to come. And
sa tuwing na dumating ang ating karawan ay nagdadagdagan ang ating edad, at tayo ay tumatanda na. Stay healthy, stay strong, and God bless you and more power. Ingat ka palagi and take care of yourself and stay positive, stay how you are, and thank you so much for being one of my ate in YT world. I'm so happy and grateful na nakilala kita, Ate Sis. Maraming salamat sa mga biyaya mo na ni-share mo din sa akin. Sana pagpalain ka pa ni Lord. God bless you and God bless. Today is your natal day. Ikaw naman ang babatiin namin. Una-una sa lahat, maraming salamat at isa ka sa naging kaibigan ko sa YT at you are very supportive, Ate Ses. Salamat sa pagtulong mo sa aking YT. Salamat sa mga support na binibigay mo sa amin, lalong-lalo na sa aming mga organic team. Kahit busy ka, andyan ka pa rin, humahabol ka pa rin, at nanonood sa mga premiere, sumusuporta sa aming mga premiere, para lang makapanood, kahit busy ka na, andyan ka pa din. So, ayan. Dahil alam ko napakabuti mong tao. Kahit hindi po kita nakita sa personal, nakilala sa personal, feel ko ang napakabuting puso mayroon ka. So, God bless you, Ate Ses. Ingat-ingat palagi. Saan ka man mapunta. Enjoy your life. And just keep on praying ano man ang mga problema o pagsubok dumating sa buhay mo. So, ayan. God bless you more and more power. Hello, Ate Sis. Magandang araw po sa iyo dyan. Ayan, babatin po muna kita ng happy birthday. Enjoy your day and more birthdays to come pa. And always gold health lang, Ate Sis. At ipagpatuloy mo lang ano mayroon ka sa buhay. Alam kong napakabuti mong tao at kaibigan para sa akin. Ayan. At sana marami pang blessing ibigay sa iyo si Papa God, Ate Sis, dahil napakabait mo pong tao. Ayan, mag-iingat ka po palagi sa araw-araw mo na ginagawa dyan at i-bless ka pa ni Papa God. Ingat palagi. Love you, Ate Sis. Janice D. Hocos po from Kuwait. I love you. Bye-bye. God bless. Happy birthday. Hola! Animes! Babatiin ko lang yung aking isang napakaganda, napakabait, at napaka-generous na kapatid or kaibigan. Happy birthday, Sisi Ses Daily Life. Si Animes po ay nagbabati sa iyo ng maligayang kaarawan sa iyong happy natal day. Ingat po ikaw sa iyong pag-flight o uwi po ng Pinas. Happy birthday at keeping touch po kung nasa Pinas ka na. Ayan, medyo mahaba-haba yata ang iyong bakasyon. Wish ko lang na keep safe po sa iyong biyahe at sa iyong pagbabalik. Nandito lang din kami na nag-aantay ng iyong mga videos na i-share sa amin kung ano yung bakasyon. So, happy birthday and stay beautiful and healthy. And I love you. Happy birthday, Sisi Ses. Salamat pala sa
palagi mong pakulay sa aking whitey world. Ayan. Thank you po. Kahit na alam namin na ikaw ay nagpapagod sa iyong trabaho, pero sinishare mo sa amin yung mga blessings mo. Talagang tunay na isa kang mabait na kaibigan. Hindi lang kaibigan, kundi parang kapatid na rin tayo sa bawat isa dito, kahit dito lang po tayo nagkakilala sa whitey world. So, ayun po, ingat and God bless po lagi. Keep safe po sa inyong flight pauwi ng Pinas. Happy birthday! I love you, Sissy Ses! Hello, Ate Ses! Mega love shout out to you! Balita ko, birthday mo raw. Kaya, happy birthday to you! May you have many more birthdays to come. So, I'm blessed na nakilala kita, Ate Ses. So, hindi lang sa YT, but personally. So, thankful talaga ako at ikaw ang pinakamabait na tao na nakilala ko at pinaka-generous person. So, salamat talaga, Ate Ses, sa suporta. Salamat sa lahat. Enjoy mo lang yung birthday mo dyan sa Pilipinas. Sana, marami ka pang blessings na darating sa buhay mo. God bless, Ate Ses. Love you. Si Sam gustong babati sa'yo. Happy birthday! I want to sing a song, Happy Birthday, also. So now I'm going to sing Happy Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Ses. We love you. Enjoy sa Bakey sa Philippines. Bye! Hi, Ate Ses. Kumusta? Today, ang pinaka-special na araw ng buhay mo, Ate Ses. Kaya, andito kami para i-greet ka ng happiest birthday, Ate Ses. Wish lang namin is good health, more blessings, and by the way, thank you, Ate Ses, sa lahat-lahat. Alam mo na yon, and sana enjoy ka sa iyong birthday, Ate Ses, and keep smiling, Ate Ses. Happy birthday. Love you. Okay, tapos may something mo, Ate Ses. Happy birthday, Ate Ses. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Auntie Bibi. Happy birthday. I wish you all the best of everything, Auntie. Auntie, we are so lucky enough nga ikaw among na auntie kay sobraan kay kakabuutan sa mua. Labi na sa mua nga imong mga pag-umangkon, lipay kay sa imuha kay daghan kay kag ginapanghatag sa mua. Labi na happy to sad ka mo uli. Daghan na po kay chocolate. Yay! Auntie, we love you so much. See you soon. Next month. Love you, Mama. Usab, happy Birthday, Mamita. We love you so much. Pagpadayon sa mong pagkabutan. Hello, Auntie. May your birthday be filled with lots of love and laughter. May all your birthday wishes come true. Happy birthday. Ug wala na ko nagibasa sa ako ang monitor. Pero kidding aside, malipay yung pagsaulog sa imo ang adlaw na tawhan. Tanang kalipay o grasya sa kinabuhi apil lang may panglawas ang akong handom sa imo, Auntie. Padayon na sa pagkamalipayon o pagkamadasigon sa pangadlaw-adlaw na ito nga kinabuhi. Enjoy life, happy birthday, and advance Merry Christmas and Happy New Year. Say, Mamita. Say happy birthday. Birthday, Mamita. Juanita. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wala may lang i-greet sa imo, B. Happy birthday. Hindi sa mong pamilya today. Si Kuya. We miss you. Happy birthday, Mamita. Birthday, Mamita. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ingat God bless. always!
Ingat. Good health. Alright. And good health. Good health. Alright. Say, we love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lula Bibi. Hi, Lula Bibi. Wishing you a happy birthday. We love you and miss you. Take care always. Bye. Hello, Auntie Bibi. Kumusta? Hinaot nga maayo ka karong adlaw. Labaw na kay birthday nimo. I wish you a happy birthday. Salamat kay sa imong kaayo, sa imong pagka-manggihatagon ug sa concern sa among pamilya ug mangayo usab akong pasaylo nga nadamay ka sa problema sa among pamilya. O salamat kaayo jud sa concern, dili lang kay sa among pati kay Papa o sa tanan natong kaliwat. I know daghan nga nagahigugma sa imuha ug nagapasalamat sa imong kaayo. I hope God will bless you more and grant every wishes that you have. Happy birthday. Thank you so much and stay as sweet as you are and stay as loving, as generous as you are. Thank you so much and that's all. Love, love, love. We miss you na. Bye-bye. Hi, Mamuwan. Hi, Mummy. I hope you have an excellent birthday. I really miss you. So we made a video for you. I love you very much. Jace, you want to say to Mamo? You want to say happy birthday to Mamo? Hi, Tay. Happy birthday. I know you're going to Philippines, isn't it? Unta, Tay, magmalipahan ka dito. Bahalag na quarantine ka. I think only 10 days quarantine in Manila, isn't it? And kabalo ko, busy ka dito, kadaghan kag accomplish like your big house. Don't work too hard, don't stress yourself. Kung unsa na dito, be happy lang. I got a new haircut as well. Oh yeah. He's a big boy now, Mao. And I'm sure mag-celebrate ka sa sa Manila tinaw. Dili ka maka-celebrate sa sa San Vicente sa imong birthday. So unsa unta man nga naatlan makag-quarantine, so enjoy lang te. And just remember that age is just a number. Don't feel it old. That's what they said. And Maura Tute, thank you very much. If you want it, just check our TikTok out. We got some clip that we're gonna send it to you. Hope you enjoy it with Reg. And he had a what's it there? It's like a move. Thank you very much. I love you. Love you. Wow.
That lonesome feeling comes to my door. The whole world turns blue. Hello to Bebs. Happy birthday. Thank you for being such a kind and generous auntie, and for being such a great support system for Apollinaris family. I wish you a lot of years of good health and happiness, and God bless you, Morte. Stay safe per me, ha? Hello. Thank you, babe. Happy birthday. Ayok nga naka sa mayong panglawa sa pagkakaroon. Imbitisi. Manghinaot ko yung si babes nga makaulit ka diri sa makilala nga safe. God bless. Again, happy birthday. Bye-bye. Hello, babe. Happy birthday. Yami, mag-greet sa imuha. Sa imong adlaw na taon. Hinawag pa nga magmalipayan ka sa imong birthday. Ang hinaot mi nga naato sa mayong panlawas, ikaw bisan pa sa atong gipang kuan ron kanang atong panahon ron ba nga naay pandemya, mag-ampo lang yapon tas Ginoo nga iiway ta ana, ipalayo ta ng mga katalagman nga gihatag sa Ginoo nato. Akong panghinaot nimo nga malipayan ka sa imong adlaw na tawhan. Kami dire ni ayon taon mi. Kuan pod mi dire sa pandemya. Nangingon nila nga murag ihatag sa Ginoo siguro po ng katalagman sa atoa. Aron maka kuanta kanang makahinulsulta. Ampo lang tayo ini nga dili ta ma kuan sa mga ingon anang katalagman. Malikay ang tata panalikdan tas Ginoo. Mora na akong panghinaot be. Good day to you, Sister BBC from Austria. Mayong adlaw kaninyong dalan, kami mandiri karon. Adlaw kini pakita nimong video sa minggu may adlaw kaninyong tanan. Mag-greet ko ni Bibi o very happy birthday. And may God bless you, Bibi. Always wish you harm and give you good health and many more birthdays to come. Happy birthday to you, my very beloved sister Sis. Good day and God bless us always. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday! Happy birthday, baby! Hello! Ay gabi! Ba happy birthday? Di man ka mga birthday diri sa ato? Ayo lang. Ingat sa COVID.
Paabot lang ni Dre sa imo ha. Abot niya mo. Basig na delayed celebration. Sige, aping lang. Bye-bye. Hi, sista. Happy birthday. Ang wish na ko nimo nga daghan mang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Maayong panglawas kanunay. Salamat sa mga blessings nga gi-share nimo namo. Unta daghan pang mga blessings maabot kanimo. Enjoy your birthday and vlogging. Kanunay mi nagasuporta kanimo. Stay safe and healthy. Unta sa imong pag-travel pohon, protektahan kaniya kanunay. Ang tanan maayo. God bless and more power. I miss you, sister. I love you. Kita-kits. Hello, Ante. Kumusta? Today, on your special day, I pray that our Lord Jesus Christ will grant the desires of your heart as you fulfill your purpose in life. Salamat kaayo sa imuhang natabang sa amoa, Ante, sa support puhon. Makabalus lang mi sa imuhang maluoy ang Ginoo. Stay healthy, joyful, loving, thoughtful, and generous person as you are. God will bless you abundantly. And have a happy birthday, Ante. Stay safe. I miss you. Love you. Mwah. Hello, it's me, Banjong. Yay, it's your birthday again. Pila na ka years, Auntie, since you celebrated your birthday here? 4 years? And yes, thank God sa imong birthday. And I know daghan pa og birthdays atong i-celebrate. So, thank you, Lord, sa another birthday. Nagihatag nimo kay Ante. And yes, Ante, happy birthday again. Sige ako great, no? Pero, yeah, I'm so happy. I'm so thankful. And I'm so blessed nga isa ko sa imuhang pamangkin nga grabe pud ka ka-supportive as an Ante. I am where I am. And I am what I am right now. It's because of you. You supported me financially, sa imong mga, grabe yun imong motivation sa una, no? Mo abroad. So, yeah, siguro nakuha na ko ni nga spirit because of you, kay sige ra kag abroad. So, yes, Ante, thankful ko nga ikaw akong Ante, nga amorag second mom. So, happy birthday and thank you kay Tita Vida, special mention kasi siya ang nag-initiate nito. So, yes, amping mo, ingat kayo dyan. Nag-Tagalog na. And then, Ante, enjoy your vacation sa Pinas. And, I hope and I pray and I claim na magkita ta someday sa Europe. I'm so excited! Tuloy na akong German. Ante, happy birthday. I love you and enjoy your day. Bye! Hi, Auntie! Happy birthday! Wish you good health always. Amping sa imong biyahe o salamat kayo sa tanan-tanan sa imong pagkamanggiti na bangon o manggihatagon sa mga more blessings to come. Good health always. Again, happy birthday! Hello, Mila Bibi. Mila Bibi. I miss you. I miss you. I love you. I love you. Gusto na mo greet og happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ante.
Daghan kayong salamat, ante, sa imuhang gitabang diri ka namo, ante, sa imuhang kamaayo. May God bless you more. Happy birthday, ante. Happy birthday! Hello and what's up? And this is MRTJ TV. Ayan, nandito ako ngayon para i-greet ng happy birthday si Marches Daily Life, ang pretty lady ng Vienna, Austria. Ayan, happy birthday sa iyo, Marches Daily Life. And wish ko sa iyo more birthday to come, more subscribers, more viewers, and more organic friends. Ayan, happy birthday. Happy birthday sa iyo, Marches Daily Life. And gusto ko rin pala mag-thank you sa walang asawang suporta sa aking channel, and at the same time sa mga Team Organic. And thank you so much po sa inyo lahat, and happy birthday po kay Marches Daily Life. Ayan, thank you so much. Yung tinugtog ko ay para sa iyo. Tinanong ko kay Ate Vidsky kung ano yung favorite mong kanta, at sabi nga niya, When You Say That You Love Me. Kaya para sa iyo yung kantang to. O nga pala, yung si Ate Ganda, si Ate Ses, siya yung unang nakilala ko sa YouTube nung ako'y nag-start pa lang. Nakita ko na mabait at masaya yung samahan, at matulungin si Ate Ses. Maganda ang kanyang kalooban, hindi lang magandang panlabas, pati ang kanyang kalooban. At alam ko na isa siyang tapat at tunay na kaibigan. Kaya maligayang kaarawan sa iyo, at nawa ay ma-enjoy mo. Lagi mag-iingat at lagi lang mag-enjoy sa iyong pag-YouTube. God bless you and have a great birthday. And more birthday to come. Si Sheena pala ay mag-greet din sa iyo. Happy birthday, Ate Ses. Magandang. Hope you're doing good. Cecil, happy birthday. Ingat ka palagi dyan sa Pilipinas. Enjoy! Hi, Cecil. Happy birthday to you. Enjoy your life. Stay healthy. And see you in 2 months. Okay? Hi, Ate Ses. Happy birthday pala sa iyo, Ate Ses. Wish ko lang, sana magkaroon ka pa ng maraming birthday. Good health. At mag-ingat palagi. Lalo sa pagbakasyon mo sa Philippines. Enjoy. Kasi makita mo ulit yung mga pamilya mo doon, kamag-anak. Kaya mag-ingat palagi. Happy birthday sa iyo ulit, Ate Ses. At thank you sa mga suporta mo, sa pagpalipad mo doon sa mga tulong mo sa akin. Thank you. Ingat. Happy birthday, Ses Daily Life. I wish you have more birthdays to come and stay beautiful inside and out. And I'm happy to know you as my BFF for 11 years na pala and counting. I love you, Mamuan. And I hope you will enjoy your birthday in the air. Mag-celebrate ka ng birthday mo sa aeroplano. Tapos, ito pala regalo ko. To, guys, hulaan nyo to kung ano to. Papaliparan ko kung sino makakahula nito. Again, happy birthday and regards to everybody sa Philippines. Today is your birthday, today is your birthday, today is your birthday, today is the day. Today is your birthday, today is your birthday, today is your birthday.
Ready? 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday! Love you. God bless. Bye-bye. Salubong niya yo. Pasalubong na.